Diolch yn fawr hefyd Dermot am y gwahoddiad. Dwi'n meddwl mae gwahoddiad oedd o, dwi ddim yn siŵr gan fod mod i'n gweithio yn yr ysgol. Ond diolch yn fawr iawn i chi am ddod i'r cyflwyniad hwn. Ar ganlyniadau cychwynnol y deud y gwir, prosiect Hunaniaethau sy'n croestorri profiadau siaradwyr LHDTC y Gymraeg. Fel y dywedodd Dermot, ydy Sam ddim yn gallu bod yma heddiw, ond byddai yn adrodd ar gynnydd ar y prosiect ar yr hyn dyn ni'n gobeithio wneud. Hyn i ni gychwyn, hoffwn ni jyst deud diolch yn fawr iawn i bawb gymerodd rhan yn yr ymchwil. Tydy'r ymchwil hon ddim yn cael ei ariannu ar hyn o bryd, felly mi gymerodd yr 8 siaradwyr dwi'n mynd i siarad amdano nhw heddiw rhan yn y prosiect am ddim, a dyn ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am hynny. Hefyd, jyst i wneud i chi yn ymwybodol bod ni'n defnyddio ffug enwau droeddi draw. Felly mi fydd yna enwau efallai cyfarwydd i bobl sy'n gweithio yn ysgol y Gymraeg pan fyddwn ni'n cyflwyno'r data, ond ffug enwau sy'n cael ei defnyddio yn yr cyflwyniad. Dwi jyst ddim yn greadigol iawn am feddwl am ffug enwau. I roi trosolwg felly, yn gyntaf, dwi jyst eisiau sôn am canion o'r ymchwil a be dyn ni'n trio ei wneud. Wedyn, byddai'n symud ymlaen i amlinellu'r fframwaith damcaniaethol yn bennaf o faes seicoleg sydd yn ymwneud â hunaniaeth ac hunaniaethau. Wedyn, byddai'n sôn yn fanylach am gyd-destun ymchwil ar Gymraeg, hynny ydy profiadau neu'r cyd-destun profiadau siaradwyr LHDTC y Gymraeg. Ar ôl hynny, byddai'n symud ymlaen i drafod methodoleg yr astudiaeth a wedyn rhannu ambell ganlyniad. Felly dyna'r trosolwg ar gyfer y cyflwyniad, a wedyn byddai'n gorffen gyda gwaith pellach ar hyn dyn ni'n gobeithio ei wneud. Ffordd o un o'r resymau am dros wneud y cyflwyniad rwan mewn ffordd ydy gweld be ydych chi'n feddwl o'r themau dan sylw. Felly, gan mai ymchwil ansoddol ydy'r gwaith hwn, bydd yn diddorol clywed. Os ydych chi'n meddwl bod y themau yn ffitio yn yr un ffordd, hynny ydy os ydych chi'n dod i'r un casgliad neu'r un dehongliad a nynne. Jyst i sôn felly am nod ac amcanion yr ymchwil. Yn amlwg mae ymchwilio i brofiadau siaradwyr LDH+ y Gymraeg ydy nod yr ymchwil. Ond y rheswm neu'r y cwestiwn pwysicaf falle ydy pam. Wel, ar y naill llaw, mae yna lot o waith ymchwil rhyngwladol, yn arbennig yn y Saesneg, sy'n edrych ar y gyd-berthynas rhwng iaith, rhywedd a rhywioldeb. Y maes sosiaethyddiaeth er enghraifft gellir edrych ar wahaniaethau rhwng sut mae grwpiau cymdeithasol yn siarad, er enghraifft sut mae menywod y dynion yn siarad yn wahanol, ond cheir hefyd lawr o waith sy'n ystyried sut mae pobl yn cyfleu eu hunaniaethau rhyweddol neu rywiol drwy iaith. So mae yna lot o waith yn rhyngwladol, ond ar y llaw arall, does dim llawer o waith sy'n canolbwyntio ar ieithoedd lleafrifol fel y Gymraeg, a phrofiadau siaradwyr LHDTC+, o fod yn aelodau o'r cymunedau lleafrifol hynny. Mae hynny yn bwysig gan fod yn y cyd-destunau hyn, hynny ydy cyd-destunau fel y Gymraeg, lle mae pawb yn ddwyieithog, a lle mae'r iaith leiafrifol hefyd yn elfen i raddau gwahanol o hunaniaeth y siaradwyr. Felly, o ran y gwaith hwn, dyn ni'n ceisio cyfrannu at waith blaenorol yn benodol gan Holly Cashman yn yr Unol Daleithiau a'i phrosiect hi Queer, Latinx and Bilingual, Narrative Resources in the Negotiation of Identities, a hefyd gwaith John Walsh o Limerick a'i gyhoeddiad National Identity and Belonging Among Gay New Speakers of Irish. Yn y gweithiau hyn, dyn ni'n gweld gwrthdaro rhwng canfyddiadau heteronomadaidd o bwy sy'n ddilys fel aelod o'r gymuned ieithyddol diwylliannol dan sylw, a hefyd gwrthwynebiad drwy'r ymgais gan siaradwyr i fyw eu bywydau nhw fel rhan o'r gymuned dan sylw. Felly mae'r gwaith blaenorol wedi
dangos bod yna rhyw fath o wrthdaro rhwng gwerthoedd neu ganfyddiad o werthoedd yn yr cymunedau lleiafrifol a'r gallu i bob pwrpas i siaradwyr LHDTC+ fyw eu bywydau nhw trwy gyfrwng yr iaith leiafrifol. Felly, fel mae John Walsh yn ei ddweud yng nghyd-destun y Wyddeleg, by speaking Irish in their everyday lives, gay new speakers decouple the links between language, territory, and organic transmission. Even if they do not overtly contest the historical discourses of conservatism associated with Irish, by their very existence, they queer the assumption that non-heteronormative sexuality is not compatible with speaking Irish. Felly, mewn cyd-destun ehangach, mae'r gwaith hwn, hynny ydy y prosiect yma, yn ystyried rôl siaradwyr LHDTC+ mewn cyd-destun adfywio ieithyddol, so language revitalisation, ac yn ceisio dangos a oes na heriau sy'n wynebu siaradwyr LHDTC+ y Gymraeg, wrth iddyn nhw geisio cydblethu i bob pwrpas eu hunaniaethau, os ydyn nhw'n ceisio cydblethu eu hunaniaethau. Da ni'n mynd i weld, er enghraifft, ac efallai, a dyn nhw'n gweld bod yna gydblethiad o gwbl. Felly dyna beth dyn ni'n ceisio gwneud. Efallai bydd yn gliriach drwy edrych ar y cwestiynau ymchwil. So sut mae siaradwyr LHDTC+ y Gymraeg yn ystyried eu hunaniaethau, neu eu hunaniaeth. I ba raddau mae cymbyddiad o groestorri rhwng eu hunaniaeth Gymraeg a'i hunaniaeth LHDTC+. A wedyn i ba raddau mae siaradwyr LHDTC+ y Gymraeg yn meddwl ei bod yn cael ei cynrychioli yn y gymuned Gymraeg ehangach. Gallu dadlau wrth gwrs bod y math yma o sosiaethyddiaeth, bod y math yma o astudiaeth mewn ffordd yn rhy gul o safbwynt adfywio ieithyddol. Hynny ydy gallu dadlau bod angen edrych ar siaradwyr Cymraeg fel un gymuned mwyn ymchwilio i adfywio ieithyddol. Dyn ni ddim rili yn derbyn hynny gan fod siaradwyr LHDTC+ yn chwarae rôl yn y gymuned neu yn y cymunedau o bobl sy'n siarad Cymraeg. Ac felly mae edrych ar eu profiadau nhw yn ein barn ni yn holl bwysig o safbwynt cynhwysiant a hefyd dyfodol yr iaith. Felly mae'r ddau beth yn mynd llaw yn fanna. I ystyried y fframwaith damceniaethol o le dyn ni'n dod felly, da ni'n cydnabod pwysigrwydd labelu cymdeithasol, yn enwedig os ydy pobl yn rhoi gwasanaeth er enghraifft, mae'n ddefnyddiol gallu labelu grŵp o bobl, ac mae angen gwneud hynny weithiau. Ond da ni'n cymryd hunaniaeth i fod yn rhywbeth hyblyg a rhywbeth dynameg, sydd yn dilyn y cysyniad o hunaniaeth a feithrinir i bob pwrpas y maes seicoleg ers y 70au. Da ni hefyd yn cymryd yn ganiataol bod pwysigrwydd hunaniaethau yn amrywio rhwng unigolion, felly rai ohono ni fydd agweddau ar ein hunaniaeth yn bwysicach nag i bobl eraill, a hefyd bod ein hunaniaethau yn cael ei dylanwadu gan ein rhwydweithiau cymdeithasol. Hynny ydy bod yna ffactorau allanol sy'n gallu effeithio ar ein hunaniaethau ni. Dwi'n deud hunaniaethau gan fod ni hefyd yn gymryd yn ganiataol fel yng ngwaith yn maes seicoleg fod bodolaeth, hynny ydy bod hunaniaethau amrywiol yn gallu bodoli o fewn yr unigolyn, ac bydden nhw yn cydblethu a'i peidio i raddau wahanol. A dwi ddim yn credu bod fi'n deud unrhyw beth yn radical yn fanna. Mae'r cysyniad yma o hunaniaethau fel rhywbeth lluosog yn bodoli yn y maes ers degawdau erbyn hyn. So dyna'r fframwaith damcaniaethol. I droi at y cyd-destun Gymraeg, mae'n deg dweud bod cynrychiolaeth yn y Gymraeg o siaradwyr LHDTC+. Felly, yr hyn da ni'n mynd i ddangos ar y ddwy sleid nesaf, jyst yn dod o ddisgwrs cyhoeddus a'r gwaith sydd wedi cael ei wneud yn ddiweddar i gynnwys siaradwyr LHDTC+ y Gymraeg. Yn enwedig
ymdrechion a gwaith Stonewall Cymru, sydd wedi bod yn rhan o nifer o brosiectau a chynlluniau ac sydd wedi wneud gwahaniaeth enfawr i'r gallu, enghraifft, i drafod materion LHDTC+ trwy gyfrwng y Gymraeg, trwy greu neu drwy lunio geirfa gynhwysol, ond hefyd trwy fod yn rhan o ddigwyddiadau diwylliannol, fel mas ar y maes yn y Steddfod. Dyn ni'n gweld erbyn hyn bod gan sefydliadau fel yr Urdd gynlluniau penodol ar gyfer siaradwyr LHDTC+, ac wrth gwrs y bydd pobl sy'n gwybod mwy am lenyddiaeth yn gwybod yn well na fi, ond yn sicr mae yna themau LHDTC+ mewn llenyddiaeth a'r celfyddydau yn y Gymraeg. Felly mae yna draddodiad neu mae yna bresenoldeb o'r gymuned LHDTC+ yn y Gymraeg yn barod. Mae yna hefyd disgwrs cyhoeddus o gwmpas materion LHDTC+ o safbwynt y Gymraeg. Mae'r sleid yma jyst yn dangos ambell bennawd o wefan BBC Cymru Fyw yn ddiweddar i gyd, dwi'n meddwl, o'r flwyddyn ddiwetha, lle mae enghreifftiau o ddisgwrs cyhoeddus am faterion LHDTC+ ar Gymraeg yn bodoli. Felly mae gennym ni yma oes na alw am sefydlu eisteddfod leol ar gyfer pobl LHDTC+. Roedd yna erthygl yn ddiweddar siaradwyr Cymraeg yn neuaidd, eisiau iaith LHDTC+ gynhwysol. Eto, darnau ar ddiffyg neu ganfyddiad o ddiffyg cynrychiolaeth LHDTC+ mewn llenyddiaeth Gymraeg, a wedyn yr un peth gyda'r sy'n roc Gymraeg hefyd, oes yna gynrychiolaeth LHDTC+ ddiddonol yn y sy'n gerddoriaeth Gymraeg. Felly mewn disgwrs cyhoeddus, gwelwn ni faterion LHDTC+ a galwadau cyhoeddus. A mae hynny, mae rhaid i nabod, yn wahanol iawn i lawer o gyd-destunau tebyg yn rhwngwladol. A bydd hynny'n rhywbeth da ni'n dod nôl ato fo yn ystod y cyflwyniad. Yn sicr, dim pob iaith leiafrifol sydd yn yr un sefyllfa. Wedi deud hynny, mi gomisiynwyd Stonewall Cymru adroddiad cwpl o flynyddoedd yn ôl ar ddarpariaeth iechyd meddwl i gleifion LGB, ac yn yr adroddiad hwnnw, mae'n cyfeirio at y ffaith bod ni ddim rili wedi dechrau edrych ar y gyd-berthynas neu'r croestoriad rhwng hunaniaethau a'r Gymraeg. So fel maen nhw'n dweud yma, it's not known at the present time how Welsh and LGB identities may intersect and shape each other, the ways in which LGB individuals living in Wales identify and affiliate with the Welsh language. So dyna'r bwlch mewn ffordd mae'r ymchwil hon yn ceisio cyfrannu ato fo. So dyna'r cyd-destun, dwi'n ymwybodol fod yn cyd-destun cryno iawn, ond i roi y prif bwynt ydy bod yna disgwrs cyhoeddus a bod yna cynnyrch diwylliannol sy'n digwydd yn y Gymraeg sy'n targedu neu sy'n cynnwys themau LHDTC+. A mae hynny yn bwysig i ni gyd nabod. O ran yr prosiect hwn, i fynd yn ôl at y prosiect, byddai'n sôn rwan am y fethodoleg, a wedyn byddai'n mynd ymlaen i drafod ambell ganlyniad. Ymchwil ansoddol, qualitative ydy hon, felly mae'n bwysig nodi bod ni ddim yn ceisio cyflwyno canlyniadau ar sail rhyw sampl sy'n cynrychioli'r boblogaeth sy'n LHDTC+ ac sy'n siarad Cymraeg. Mae yna 8 o siaradwyr yn yr prosiect yma hyd yn hyn, a mae'r canlyniadau yn seiliedig ar 8 o siaradwyr. So yn sicr, dyn ni ddim yn deud bod ni'n cynrychioli rhyw farn neu rhyw safbwynt. A nid ymgais i ofyn barn uniongyrchol gan siaradwyr mae honni hi chwaith. Hynny ydy, da ni wedi cynnal cyfweliadau lled strwythuredig ac 8 o siaradwyr Cymraeg, a da ni wedi gweld wedyn pa themau sydd wedi deillio o'r data a sut mae'r themau hyn yn hyd-fynd â'r syniad o hunaniaethau sy'n croestorri.
croestorri. Felly o ran yr dull neu be nathon ni yn y bôn, roedd yna hysbyseb ar gyfryngau cymdeithasol ysgol y Gymraeg am yn chwilio am siaradwyr Cymraeg LHDTC+. Yn y dechrau, nathon ni ofyn am siaradwyr Cymraeg LHDTC+, a wedyn nathon ni gyfeirio mewn e-byst at hunaniaethau rhywiol, rhyweddol ac ieithyddol. Wedyn, wel, nes i wneud camgymeriad, a nes i cael gwared â hunaniaethau rhyweddol, ond nid rhywiol. Ond wedyn, nathon ni benderfynu peidio a defnyddio'r termau rhywiol, rhyweddol ac ieithyddol mwyn cyfeirio at siaradwyr. So, y pwynt ydy bod y siaradwyr wedi dod ato ni gan neu drwy hunan dystio mewn ffordd bod nhw'n siaradwyr Cymraeg a bod nhw'n teimlo bod nhw'n perthyn i'r gymuned LHDTC+. Da ni hefyd yn gweld bod nhw'n diffinio eu hunaniaeth eu hunan wedyn. Ac roeddwn ni'n meddwl bod hynny'n ffordd ffordd degach o wneud. Wedyn, roedd yna gyfweliadau lled strwythuredig, so cyfweliadau eitha agored efo fi ar-lein. So roedd ni'n sôn am blentyndod, hunaniaethau, cysyniad yma o berthyn a'r cysyniad yma o groestoriadau. Roedd y cyfweliadau yn para jyst llai nag awr ar gyfartaledd, so rhwng 20 ac 80 munud ar y cyfan. I edrych ar y bobl sydd wedi cymryd rhan yn yr astudiaeth felly. Sori, dwi jyst yn mynd i gael dŵr, tra bod chi'n darllen y sleid. So beth sydd gennym ni ar y tabl ydy y ffug enw, oedran, lleoliad, hunaniaeth, LHDTC+, a wedyn cefndir ieithyddol. Fel y gwelwch chi, mae gennym ni 8 o siaradwyr rhwng 21 a 51 mlwydd oed. Roedd y rhan fwyaf ohonyn nhw yn dod o'r deuddwyrain, ond lle byddwch chi'n gweld seren yn fanna, mae hynny'n golygu bod nhw'n bellach yn byw yn y deuddwyrain, ond yn dod o lefydd eraill yng Nghymru. O ran hunaniaeth LHDTC+, mi welwch chi bod y rhan fwyaf o'r cyfranogyddion yn hunaniaethu fel dynion hoyw. Mae gennym ni rhywun sy'n hunaniaethu fel cwiar. Wedyn mae gennym ni rhywun sydd yn hunaniaethu fel menw, deurywiol a hoyw, sy'n defnyddio he, they pronouns. Lle mae'n deud hyblygrwydd pan gynhaliwyd y cyfweliad, dwi fel ymchwilydd wedi wneud y penderfyniad yna bod nhw'n mynd trwy rhyw fath o broses o flux o ran eu hunaniaeth. A fyddai ddim yn trafod hynny rwan, ond just y ffaith bod, fel dyn ni wedi sôn amdano fo, mae hunaniaethau yn dynameg yn gallu newid dros amser. Mae rhan fwyaf o'r cyfranogyddion wedi Caffael y Gymraeg ar yr aelwyd, a wedyn mae un sydd wedi Caffael y Gymraeg trwy addysg Gymraeg ac un sydd wedi Caffael y Gymraeg trwy addysg cyfrwng Saesneg. O ran y math yma o waith, mae yn bwysig cydnabod safleoldeb, positionality yr ymchwilwyr a hefyd cyfyngiadau methodolegol, hyd yn oed ar y pwynt yma. Yn sicr o ran y ddau ymchwilydd, sef fi ac Sam, mae'r ddau ohonyn ni yn ddynion hoyw. Yn amlwg, dwi'n siarad Cymraeg ac yn gweithio yn ysgol y Gymraeg hefyd. Felly, mae'n deg dweud mod i'n frwdfrydig o leia dros y Gymraeg. Ac mae hynny'n cael effaith, wrth gwrs, ar y canlyniadau ac ar y dehongliad. Mae Sam ar yr ochr arall yn byw yng Nghaerdydd, ond yn gweithio yn Birmingham. Mae wedi dysgu Cymraeg i ryw lefel, ond dim digon i gynnal y cyfweliadau. Ac wrth gwrs wedyn, roeddwn ni'n gweithio gyda'n gilydd mwyn gwneud y dadansoddiad. Felly mae rhaid cydnabod bod ein cefndiroedd ni yn gallu effeithio ar dehongliad y canlyniadau. Ond mi welwn ni mewn munud sut ni wedi mynd ati
i ddehongli'r data, a da ni wedi gwneud hynny ar wahân, fel bod modd wedyn i ni fod yn fwy trylwyr gyda'r canlyniad. Hefyd mae rhaid cydnabod bod ni wedi defnyddio dulliau recriwtio cilion, un dull recriwtio cil, y fod yn onest, sef cyfryngau cymdeithasol Ysgol y Gymraeg. Mae hynny wedi targedu siaradwyr neu bobl o gefndiroedd eitha tebyg. Enghraifft, roedd pawb yn raddedigion, nid yr ysgol o reidrwydd, ond oedd pawb wedi mynd i'r brifysgol o leia. Roedd yna efallai eto gan bod Ysgol y Gymraeg yn gofyn am bobl i gymryd rhan mewn ymchwil, mae hynny wedyn yn creu problemau, mae hynny'n eithrio pobl, ac mae rheini i gyd yn gyfyngiadau dilys, a dyn ni'n sôn am sut i ddatrys hynny ar ddiwedd y cyflwyniad. Mwyn dehongli'r data, mwyn dadansoddi'r data felly, nath ni drawsgrifio'r holl gyfweliadau a'i cyfieithu, nes i gyfieithu, a wedyn roedd yna dadansoddiad thematig adfyfyriol, reflexive thematic analysis yn dilyn Brown a Clark 2006. Ac mae hynny yn golygu bod yna themau sy'n deillio o'r data, so dyn ni ddim wedi mynd at y data a dweud, mae gennym ni'r syniadau o beth sy'n mynd i godi, newn ni chwilio amdanyn nhw, rydyn ni wedi mynd at y data a wedi gwneud dadansoddiad anwythol neu inductive, gweld beth sy'n dod allan ohono fo. Fel y dywedais i, dyn ni wedi gwneud y rhan hon ar wahân, so dod i adnabod y data, codio'r data, ac ynhyrchu themau cychwynnol, dyn ni wedi gwneud o ar wahân, a wedyn y camau ola, sef datblygu themau a'i hadolygu ac enwi themau terfynol a'i diffinio, da ni wedi gwneud gyda'n gilydd wedyn. Beth sydd gennym ni ydy un prif thema a wedyn tair is-thema, a dyna'r hyn da ni'n mynd i drafod heddiw. Felly y prif thema ydy cydlethu hunaniaethau, hunaniaethau LHDTC+ a Gymraeg, a wedyn mae'r is-themau da ni wedi disgrifio fel gwerthoedd traddodiadol, gwledig, Saesneg, iaith LHDTC+, a chynrychiolaeth cymuned ac ad ennill lle. So awn ni drwyddyn nhw rwan gyda cwbl o enghreifftiau, a wedyn byddwch chi'n gweld, byddai'n sôn tipyn bach yn fanylach amdano nhw tra bod ni'n mynd drwyddyn nhw. Awn ni yn gyntaf i ystyried is-thema gyntaf sef gwerthoedd traddodiadol, a da ni wedi cymryd enghraifft o gyfweliad Morgan yma, oedd angen i mi fod yn Saes bach. Mae'r gwerthoedd traddodiadol, yn yr enghraifft hon, mae Morgan yn mynd yn ôl yn edrych yn ôl i'r 80au, a da ni'n gweld be mae'n dweud am cynrychiolaeth a fod yn rhywun LHDTC+ yng Nghymru. Mae o'n dweud, doedd dim profiadau hoyw drwy gyfrwng y Gymraeg. Ychydig iawn o sôn am bobl hoyw a oedd ar S4C yn yr 80au. Rhywbeth tu hwnt i Gymru oedd e, rhywbeth oedd yn Saesneg ddim yn perthyn i ddiwylliant Cymru. Os oedd eisiau mi fod yn fi fy hun yr adeg hwnna, oedd angen i mi fod yn Saes bach. So beth da ni'n gweld ydy'r cysyniad bod yna ddim cynrychiolaeth yn y gorffennol, a bod hynny wedyn yn cael effaith ar ei hunaniaeth, ar i ba raddau mae rheini yn cydblethu, hynny ydy ei hunaniaeth LHDTC+, a'i hunaniaeth fel siaradwr Cymraeg. Mae'n sôn am, neu mae'n codi'r pwynt o'r cysyniad o materion LHDTC+ ac yn y cyd-destun hwn bod yn hoyw, bod o ddim yn perthyn i ddiwylliant Cymru, ac mwyn wedyn iddo fo droi at neu fod yn rhan o'r gymuned LHDTC+, fel mae o'n dweud yn ei eiriau ei hun, mae'n rhaid iddo fo droi yn Saes bach. So dyna'r enghraifft gyntaf sydd yn taflu goleuni ar y gwrthdaro rhwng fod yn siaradwr LHDTC+, a'r cysyniad yma bod yna werthoedd traddodiadol sydd yn heriol neu sydd yn broblem i gynhwysiant a cael eich derbyn.
Yn yr ail enghraifft, da ni yn cyfarfod y dylan sydd yn sôn am ddod allan i aelod hun o'r teulu. Mae Dylan yn deud, ond i jyst ddim yn disgwyl iddi hi fod mor cutthroat amdano fe, hynny ydi dod allan. A bod yr agwedd yna, ti'n gwybod, y reputation a'r enw da y stwff, a fi'n credu bod hwnna yn really thing mewn cymunedau fel enw'r tref, yn enwedig cymunedau Cymraeg gwledig. So yn yr enghraifft yma, dyn ni eto yn gweld rhyw fath o wrthdaro rhwng dod allan yn yr achos yma, neu fod yn LHDTC+, a wedyn dod allan a gwerthoedd cymunedau Cymraeg gwledig. Ac yn yr achos yma, dyn ni'n cael y canfyddiad fod cymunedau Cymraeg gwledig yn rhoi llawer o bwyslais ar enw da, fel mae nhw'n dweud, reputation. Mae'r enghraifft ola o'r is-thema hon yn dod o Emyr, sydd yn sôn wedyn am i ba raddau mae nhw'n teimlo fod eu hunaniaethau LHDTC+ a hunaniaeth Gymraeg yn cydblethu. Ac mae o'n deud, i ryw raddau ydyn maen nhw'n plethu, dwi'n credu. Dwi'n credu bod da fi falle dealltwriaeth o neu'r hen synwyr o yr hunaniaethau Cymraeg a Chymreig a hoyw, lle dyn nhw ddim yn dod yn agos at ei gilydd o gwbl. Ti'n gwybod, does dim pobl hoyw yng Nghymru, a mae pobl sy'n siarad Cymraeg sy'n mynd i'r capel ac yn priodi ac yn cael plant, a that's it. A wedyn mae'r sort of deviance. A fi'n gwybod bod pobl dal yn meddwl fel la, ac mae hynny yn effeithio arno ti. Felly yn fwy plaen yma, bod Emyr yn sôn am ganfyddiad llwyr ac yn rhyw raddau yn cydnabod mae canfyddiad ydi o yn hytrach na'r gwir, mae o'n cydnabod bodolaeth, fel mae'n dweud, hen synwyr o hunaniaethau Cymraeg a Chymreig, ac yn dweud bod hynny yn effeithio ar y graddau, ar i ba raddau mae nhw'n plethu y ddwy hunaniaeth. Felly dyna'r is-thema gyntaf. Mae'r ail is-thema yn ymwneud â rhywbeth sy'n fwy mecanyddol mewn ffordd, oedd yn fwy o surprise i fi, ond iaith LHDTC+, y termau LHDTC+ hefyd. Thema'r hollol amlwg yn y data y dweud y gwir oedd bod trafod materion LHDTC+ yn y Gymraeg yn anoddach nag yn y Saesneg, ac roedd hyn wedyn yn cael ei ganfod fel rhwyster i y croestoriad yma rhwng hunaniaethau. Byddai ddim yn darllen popeth yma, ond basically mae Ianto'n dweud yma, yr unig amser fi wedi clywed y gair hoyw ydy efallai mewn ffyrdd sydd ddim fel geirfa homophobic, ond mae'n geirfa eitha us versus them. So ddim mewn ffordd negyddol, ond mewn ffordd disconnected. A wedyn ar ddiwedd yr enghraifft, mae'n dweud, mae dweud y gair hoyw yn hytrach na gay yn teimlo mor surreal falle, oedd yn teimlo sort of alien. Felly, yn yr enghraifft hon, dyn ni'n gweld, fel y dywedais i rili, mae'r is-thema hon yn eitha mecanyddol mewn ffordd. Hynny ydy bod canfyddiad o ddiffyg termau, neu bod pobl ddim yn gyffyrddus efo'r termau Cymraeg sy'n cael ei defnyddio. A tydy hynny ddim o reidrwydd yn rhywbeth sydd yn effeithio ar y Gymraeg yn unig. Yn hytrach, mae yna lot o waith ymchwil erbyn hyn ar ieithoedd eraill sy'n dangos yn union yr un peth. Dim rhywbeth cynhenid am y Gymraeg ydi o, dim dyna be, wel, dyn ni'n trio deud yn sicr. Mae yna waith er enghraifft gan Veronica Siegelmeier am yr Almaeneg er enghraifft, ac mae hi'n dangos bod yna gysylltiad rhwng cymunedau cwiar a'r Saesneg, hynny ydy bod yna rhyw fath o deimlad neu cysylltiad rhwng y grwpiau cwiar yn yr Almaen a'r Saesneg, oherwydd y rhyngrwyd a hefyd y ffaith bod y Saesneg yn cael ei gweld, wel nid y ffaith, y canfyddiad bod y Saesneg yn cael ei gweld fel iaith sy'n fwy gynhwysol a blaengar. Ac i ryw raddau, dyna be mae Ianto, dwi'n credu yn ei ddweud yma, bod y term Cymraeg hoyw yn rhywbeth sy'n disconnected i'r pwynt
lle mae'n teimlo fod yn alien. Mae eirian hefyd yn taflu goleuni ar yr is-thema hon. Mae o'n dweud, mae cwpl o ffrindiau fi sy'n siarad Cymraeg, mae nhw'n naill llai pansexual, bisexual, neu just like experimenting dy stwff. So mae'n really nice i siarad am bethau fel na yn y Gymraeg. Ond, I wouldn't say it was 100% yn Gymraeg, achos bys ni'n dechrau'n Gymraeg, ond newid i'r Saesneg, mae'n fwy hawdd i drafod y pethau fel hwnna yn Saesneg. Achos ni wedi dysgu am y pethau yma drwy gyfrwng y Saesneg. Felly eto mae'n y gysyniad fod y Saesneg yn fod pobl yn fwy cyfarwydd a trafod materion LHDTC+ drwy gyfrwng y Saesneg nag yn y Gymraeg, a hefyd bod hynny wedyn yn amharu ar y cyd-blethu rhwng hunaniaethau. Ond eto, i bwysleisio bod hynny yn rhywbeth sy'n codi mewn astudiaethau, bod astudiaethau rhyngwladol mewn ieithoedd eraill am y Saesneg. I droi at yr is-thema ola felly yn sydyn iawn, yr is-thema ola sydd wedi deillio o'r data ydy cynrychiolaeth ac adennill lle. Dyn ni'n dechrau gydag enghraifft o gyfweliad rhian, a'r agwedd ar y thema hon oedd diffyg cynrychiolaeth, neu canfyddiad o diffyg cynrychiolaeth. Mae rhian yn dweud, mae'n bwysig, ond dwi'n meddwl bod yna ddim cymaint o fel, sut dwi'n deud o, dim gymaint o gyfle i fi gallu mynegu fy hun yn y Gymraeg trwy'r ffaith mod i'n queer. So fel dwi eisiau, ond mae yna rhyw fath o bariau yn stopio fi, chi'n gwybod, lle ydy'r cynrychioliad o pobl, neu experience fi, neu experience rhywun arall yn y cymuned. Lle ydy o'n ffitio yn yr iaith Gymraeg, a wedyn mae'n troi at y Saesneg, where's the space, is there space at all? Felly mae hi'n sôn am lefydd, am ofod efallai i fod yn rhan o'r gymuned LHDTC+ a siarad Cymraeg. Ond dim pawb efallai sydd wedi cwestiynu i ba raddau mae yna le i siaradwyr LHDTC+ y Gymraeg. I fynd nôl at Morgan, a cofiwch bod Morgan fod y person hynna yn y sampl, mae o yn gweld sefyllfa well rwan o gymharu a'i brofiadau. Ac mae o'n cyfeirio at y cysylltiad neu rhwng dylanwad y capel a'r ffaith bod gwelededd y gymuned LHDTC+ yn fwy amlwg. Felly mae o'n dweud, mae rhaniad rhwng iaith a rhywioldeb yn llai nawr oherwydd y cyfryngau cymdeithasol, oherwydd dylanwad S4C mewn cymaint o wahanol ffyrdd, a llai o ddylanwad y capel, eglwys ac ati. Rwy'n ein llawer mwy gweladwy oherwydd S4C a'r cyfryngau eraill wrth gwrs. Mae'r newidiad hynny, efallai bod cymdeithas wedi dod yn llawer mwy gyddefgar, ond dwi'n meddwl ein bod ni'n llawer mwy gweladwy. Felly eto, mae yna rhyw gydnabyddiaeth yna bod y gymuned neu siaradwyr LHDTC+ y Gymraeg yn fwy gweladwy. Yr enghraifft ola, mae'r enghraifft ola yn dod o eirian. Dyn ni ddim yn hollol siŵr os ydy'r enghraifft hon yn ffitio, ond roeddwn i'n licio'r ffaith bod eirian yn yr enghraifft hon yn hawlio lle yng nghyd-destun y Gymraeg, a hefyd bod diwylliant y Gymraeg wedi bod o fydd iddo fo, neu wedi ei helpu fo ddehongli ei hunaniaeth rhywweddol. So mae o'n dweud, when you think about it, the Eisteddfod is the campus thing you can ever think of. Dyna sut dwi'n gweld e nawr. Like llyfaru unigol and how it's all expressive. A dyna beth dwi'n caru am Eisteddfod. Mae fe i gyd yn perfformio. Mae i gyd i fod fel expressive a over the top yn camp mewn ffordd. A dyna sut dwi'n gweld e. A pob tro o'n i'n neud cystadlu yn Eisteddfod fel plentyn, oedd na fechgyn yn canu, oedd na fechgyn yn perfformio. It was like, oh, dyna be, that's what I've been starved of. Felly yn yr enghraifft hon, da ni'n gweld bod yna rhyw fath o gydnabyddiaeth efallai bod hunaniaethau yn gallu cydblethu a bod rhywbeth traddodiadol iawn fel Eisteddfod yn gallu cyfoethogi hunaniaethau eraill. I ddod i gasgliad felly,
Dwi'n gwybod, dwi ddim eisiau dweud bod cynrychiolaeth yn bwysig mewn ffordd ffwrdd â hi. Yn sicr, da ni'n clywed y geiriau representation matters yn aml iawn. Ond dwi yn credu bod gennym ni dystiolaeth yma am bwysigrwydd o'r holl waith sydd wedi cael ei wneud i greu lle ac i drafod materion LHDTC trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna wrthdaro yn y data, yn sicr, da ni'n gweld gwrthdaro yn y themau sy'n ymwneud â thraddodiad, werthoedd traddodiadol, crefydd, cefn gwlad, a hyd yn oed yr iaith da ni'n defnyddio i drafod materion LHDTC+. So mae yna wrthdaro yno sy'n creu rhwystyr i groestorri neu gydlethu rhwng hunaniaethau. Ac wrth gwrs, mae rhaid i mi bwysleisio bod ni'n sôn am ganfyddiadau yma, nid ffeithiau. Ond wedyn, da ni wedi gweld llawer o enghreifftiau o groestorri. Hynny ydy newid cymdeithasol sydd wedi digwydd, ymwybyddiaeth a chynrychiolaeth. Felly dwi'n credu bod y data hwn o leia yn dangos pwysigrwydd neu yn rhoi rhyw fath o dystiolaeth o pam mae cynrychiolaeth siaradwyr LHDTC+ yn bwysig. I orffen, jyst i sôn am waith pethach, fel y dywedais i pan o'n i'n sôn am y fethodoleg, un o'r cyfyngiadau oedd recriwtio o ran recriwtio pobl o gefndiroedd tebyg. Oedd hynny'n iawn, dwi'n meddwl, yn yr achos hwn, gan fod ni ddim rili yn gwybod be oedd yn mynd i ddigwydd o ran yr ymchwil. Ond gan fod gennym ni themau cedur, sy'n ni'n deud, erbyn hyn, y bwriad ydy edrych ar ragor o grwpiau. Da ni wedi ystyried edrych ar siaradwyr traws ac yneuaidd ar wahân i siaradwyr LHD+. Y rheswm dros hynny ydy oherwydd efallai yr sefyllfeydd neu cyd-destynau eitha penodol sy'n wynebu siaradwyr traws ac yneuaidd, a hefyd cynnwys grwpiau ethnig lleiafrifol yn y dadansoddiad, mwyn gweld wedyn i ba raddau mae'r themau sy'n deillio o leiafrifoedd sy'n bodoli o fewn y lleiafrif ieithyddol Cymraeg, i ba raddau maen nhw yn gweld rhwystrau i gynhwysiant. Mi fydd yr gwaith gobeithio, os bydd y gwaith yn cael ei ariannu, yn cynnwys mwy o dadansoddiadau, mwyn dadansoddiadau be mae pobl yn ei ddweud, ond hefyd sut maen nhw'n dweud o, felly newn ni edrych ar y disgwrs, a'r gobaith ydy bod ni'n gallu gweithio gyda chanddeiliaid a partneriaethau mwyn wedyn effeithio ar gymhellion neu wneud ar gymhellion polisi, mwyn sicrhau bod polisi iaith yng Nghymru yn meddwl neu yn ystyried, hyd yn oed mewn cwpl o frawddegau, ond mewn rhyw ffordd anghenion a cyfraniad lleiafrifoedd o fewn y lleiafrif ieithyddol. Felly dyma ni, a croeso chi gysylltu os oes gennych chi unrhyw syniadau, a diolch yn fawr am aros tan y diwedd.